Pension ve topraq islâatı, Ukraina ve Halqara para fondu arasında işbirlikniñ devam etilmesi içün müim islâatlardır. Maliye naziri Aleksandr Danilük ve Halqara para fondunıñ müdiri Kristin Lagard ilerideki işbirlik içün esas meselelerni muzakere etti. Nazirler Kabinetinde vade etilgeni kibi, pension islâatını eñ yaqın vaqıtta qabul eterler. Davalı meselelerni endi al ettiler ve taraflar deñişüvlerge qol tuta. Bunıñ ile Danilük ve Lagard maliye hızmetiniñ islâatlar leyhasını muzakere etti. Maqsatlarından biri, qabarcılıq ile küreş. Bunıñ ile Halqara para fondunda NDS avtomatik ödeviniñ elektron qaydına müsbet qıymet kestiler. Ketişat daa da açıq ve añlayışlı oldı.